nta grau kaba bai galaw, dai yang mung, dai hte maren sha re i anhte na sutgan gaw, dai gaw na law wa, ndai lam hpe mu ai. Dai na mu ai gaw, ndai ya baba ni mung, aba mung gade htu makoi malap shamat kaw re n chye moi na ni gaw bau ni hpe mung, ga de htu bang da le i, dai na hpang ni kashu kasha ni n mu tam mat ai ni mung nga, hku rai nga. Rai yang, dai ni anhte ndai kaw yu ai shaloi gaw, ndai Chyum laika hta gaw, hpa baw tsun a ta, mayat Chyum laika gaw anhte yawng ni jawm hti sai i, ndai kaw e yu ai shaloi gaw, sutgan a lam ndai kaw mu lu ai. Rai jang gaw, dai ni anhte jawm myit yu na sutgan gaw hpa baw ta i? Anhte lu ai sutgan, anhte n ja na n kabai wa ai sutgan n rai taw nga. Dai ni anhte jawm myit yu na matu sutgan gaw, anhte sutgan gaw amyu hkungga lu ai le. Rai timung, ndai gaw anhte a matu sutgan gaw hpa baw ta? Madu Yesu Hkristu hpa baw hpe tsun yu nga ta ngu ai, ndai, dai ni anhte jawm myit hpang ga. Rai yang, ndai gaw ga dachyawk nga rawng ai i, masha langai mi ga dachyawk hpe sa mu ai ta. Dai na bai wa mat ai nga i, dai na shi lu n lu, dup kau na, dai hpe sa mari la nga hparan nga. Dai, ndai gaw e, ga dachyawk ngu ai ndai gaw, anhte Chyum shaloi gaw bai wa yu shaloi gaw, mungkan ga hpe tsun ai re, ati shi, Chyum laika hta yu shaloi gaw, dai na, dai ga dachyawk hpe sa mu ai masha langai mi lawm ai, dai masha gaw Madu Yesu hpe tsun ai, nga tsun ai. Dai na, shi lu ai sutgan mahkra hte sa mari la ai, ndai sutgan gaw hpa baw ta ngu shi yang, shinggyim masha ni re, shinggyim masha ni, ndai lam hpe, shinggyim masha ni hpe sa mu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw masha hku na dai hpe sa mu ai shaloi, shi lu ai mahkra hte, ndai manu dan ai sutgan e masha hpe e sa mari la ai ngu hpe mu lu ai. Dai shi lu ai sutgan mahkra hte mari la ngu ai shaloi, anhte a matu wudang ntsa kaw, mayat 2 Korinhtu daw kaba 5 kaji 19 kaw hti ai hte maren, anhte a matu, Madu Yesu Hkristu gaw mahkra sak jaw nna anhte hpe mari la ngu ai ndai lam hpe mu lu ai. Rai yang, ndai ga shaka dingsa prat de bai yu ai shaloi gaw, ga shaka prat hta gaw ndai Israela amyu masha ni hpe gaw Karai Kasang a laksan sutgan hku na shi jai lang ai ta. Rai yang, ndai Yuda hpe gaw ndai hkauna pa ai makoi da ai sutgan hku na, hti ndai hku na tsun da hpe mu lu ai. Rai yang, dai ni anhte ga shaka nnan prat de bai du wa shaloi gaw, ndai chyinghka yawng hpaw mat ai, Karai Kasang hpan da ai masha mahkra gaw, Karai Kasang a matu sutgan tai mat ai i, ndai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte mung Karai Kasang a sutgan ni rai taw nga, manu dawdan n lu ai Karai Kasang a sutgan gaw, dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni e re ngu ai hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung tam nga ai ta. Dai makoi da ai sutgan, anhte shamat kau ai manu dan ai arung arai sutgan hpe anhte n mu yang mu hkra, bai tam ai zawn i, ndai Karai Kasang gaw anhte hpe tam taw nga ai ta, ndai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, yubak lu ai, n ding n hpring ai masha yawng hpe Karai Kasang gaw hkan tam taw nga, Madu Yesu Hkristu gaw hkan tam taw nga ngu ndai lam hpe mu lu ai. Moi chyum jawng lung ai shaloi, nye kahpu ang ai lahpai zau tu nna, jawng kaw ka ni lagu lu ai, sara ni chye, rai jang gaw, sa tawngban ai, dawng kaw kaw wa tawngban ai hta, Karai Kasang gaw, ngai sara ni n mu hkra ngai gara kaw makoi lu ting Karai Kasang mu ai, ngai hpe, ngai hpe ga kata kaw, nhkun kata kaw sa rawng na lu ting Karai Kasang gaw mu ai, dai majaw ngai ya kaw lu n lu sai, ngu na i, sara ni hpe wa tsun ai hta, rai jang sara ni shi ga kam ai gaw rai nga, dai yang gaw shi hpang e gaw bai lu ai sha rai nga i, rai jang shi hpe wa kau shangun ai. Dai majaw, kalang lang gaw anhte Karai Kasang a man e ngai yubak grai galaw hkrup sai majaw, ngai yubak grai lu mat ai majaw e, Yesu hpang de n wa kasa mat ai, Karai Kasang hpang de n wa du mat ai, dai ni anhte shinggyim masha ni kalang lang dai hku byin chye. Rai timung, ndai gaw Chyum laika hta yu shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu mungkan ga de du sa wa ngu gaw, dai zawn re ai Karai Kasang man e n wa n sa mat sai i, yubak grai lu ai shinggyim masha ni hpe hkan tam la na matu, mungkan ga de du sa wa ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni mung anhte hpe e, Madu Yesu Hkristu gaw tam nga dingyang re ngu hpe mu lu ai. Yesu hpe lu jang, manu n dan ai masha wa manu dan wa, n dinghpring ai masha wa dinghpring wa, n chye pra ai masha gaw sak hkrung lam hta chye pra wa, galai shai wa, ndai lam hpe mu lu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw shi hpan da ai shinggyim masha ni hpe hkan tam ai hta, kasha shingtai hpe jai lang ai, kaga, kawsale n dat ai i, marai langai ngai hpe shi n shangun ai, shi kasha shingtai hpe nan, manu dan ai shi kasha i hpe nan, anhte hpe e hkan tam ai kaw shi jai lang ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw masha hte htinglu htinglai ai kaw, kasha shingtai Yesu hpe jai lang ai, ndai lam hpe mu ai. Yesu wudang ntsa si hkam ai lam gaw, masha yawng a matu re, ndai gaw, 1 Yawhan daw kaba 2, kaji 2 gaw tsun da. Madu Yesu wudang ntsa si hkam ai gaw, mungkan ting i masha yawng a matu re, ndai gaw hti ai she ndai gaw rawng ai. Rai timung, mungkan shinggyim masha ni yawng a matu, Madu Yesu Hkristu gaw si hkam sai. Rai timung, n kam n sham ai ni a matu gaw, dai ni du hkra, n lawm shi ai i, naw a la dingda taw nga, ndai lam hpe mu lu ai. Madu Yesu wudang ntsa si hkam sai ngu ai, nye a majaw si hkam sai ngu ai hpe anhte mara hpe yin la nna, Hkristu wudang ntsa kaja wa ni a yubak a majaw si hkam sai ngu ai hpe myit malai ai hte, kamsham ai wa a matu gaw, kalang ta manu jahku n jaw ra ai sha, anhte hpe Madu Yesu gaw hkye la ai, shi a sutgan kaja shatai la ai, ndai lam hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, Yesu hpe n kam n sham, n lu la ai ni a mara gaw, Karai Kasang man e galoi mung dan dawng taw nga ai. Kalang lang anhte mara hpe anhte grai magap ai. Rai timung, Karai Kasang gaw chye taw nga ai. Anhte gade magap timung, Karai Kasang chye ai. Hpa majaw ta, Adam hte Ewa Eden sun kaw, Ewa namsi hkum sha yu ai ngu ai, woi sha hpang dat sai i, sha nna Adam ma sha sai, sha hte gaw shan kaw Karai Kasang ga n madat ai re, shan chye sai. Chye ai majaw, shan kaw kap ai ma yawng mu sai i, ngai hte ngai kap ai ma mu hkat sai, bung i rai jang, shan kaya na dai kaya magap ai, ndai lam hpe mu ai. Dai shaloi gaw, shan hkum Karai Kasang n mu u ga, ngu na shan sa makoi nga na nga. Karai Kasang man kaw na kaya ai majaw, yubak galaw hkrup ai majaw, shan makoi mat ai. Rai timung, Karai Kasang gaw, shana de sa kawan ai nga i, shana shagu. Dai shaloi gaw, Karai Kasang shan hpa baw galaw shut ai re hpe chye ai. Dai majaw, Adam hpe sa shaga, dai lam hpe mu ai. Rai timung, dai ni anhte shinggyim masha ni gaw, ndai kaw yu ai shaloi, Ewa ma shi mara n yin la, n yin la. Pyi pyi sha re, dai lapu she ra i. Dai Ewa n yin la taw sai, Adam hpe bai san, Adam hpe bai tsun ai, dai nang hpan ya Ewa she nye jaw sha, Karai Kasang ni a mu bai pat ai hku na, ndai ga hti jang, dai nang hpan ya Ewa she nye hpe a kaw jaw ai, sha n mai jaw sha i, dai hku na byin mu. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe anhte lu la ai shaloi she, anhte ndai yubak galaw ai lam ni i, n nga mat na, anhte a sak hkrung lam hta dinghpring wa i, chyoi pra wa ai lam hte lu la na re ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu sha n re, mungkan masha yawng a matu shi gaw wudang ntsa si hkam ya sai. Wudang ntsa si hkam ai lam hpe kamsham ai ni yawng gaw yubak kaw na lawt lu na ahkang, dai ni anhte hpe jaw da ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw yubak kaw na lawt jang, anhte gaw Karai Kasang hte ading tawk matut mahkai lu ai, Karai Kasang hte galoi mung htinglu htinglai lu ai, ndai lam hpe mu lu ai re. Rai yang, lawu kaw e anhte 47, ndai daw de bai lu shaloi gaw, myit hti ai Chyum laika gaw, hpaga la langai mi, grai manu dan ai kachyi hpe sa mu nna, shi lung ai mahkra hpe dum kau ai, dat ai na dai kachyi hpe mari la ai, dat ndai tsun ai. Rai yang, hpaga la ngu ai hpe yu ai shaloi, ndai gaw Madu Yesu hpe e hpung sawng da ai, dat i Madu Yesu hpe dat. Manu dan ai kachyi ngu gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni re nga tsun ai hku rai nga. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw hpaga la zawn zawn rai na, ndai grai manu dan ai kachyi hpe sa mu ai shaloi, shi lung ai mahkra dum kau nna, dai kachyi hpe lu hkra mari la ai, nga tsun ai i. Dai majaw dai ni Madu Yesu Hkristu gaw grai manu dan ai anhte hpe sa mu ai, sa mu na shi wudang ntsa gaw anhte hpa jahku manu n jaw ra ai sha, Madu Yesu gaw anhte yubak mara matu gaw malai hkungga tai na, anhte hpe manaw dan ai kachyi hpe zawn i, anhte hpe e sa mari la da, anhte hpe sa hkye la da, ndai lam hpe mu lu ai. Dai na ndai jahtum daw kaw gaw ndai sumgawn, nga nawng de i, sumgawn kabai bang dat ai da. Sumgawn ndai gaw hpa baw ta ngu shaloi, kabaw gara shiga tsun ai, Madu Yesu hpe tsun ai, i kabaw gara shiga. Nga gaw masha re da. Rai yang, ndai hka gaw mungkan ga re da, i dai gaw. Dai gaw ka naw lawm ai mung le i, ya anhte mung ngut jang mung n chye na wa, majaw ka ngu de du wa rai nga, mung nga jang n chye na wa re le ya gaw. Dai htan gaw, dai mung ngu ai dai gaw sumsing mungdan re. Karai Kasang gaw, ndai nga nawng kaw sumgawn sa kabai wa hte shibung tawn ai. Nga nawng kaw sumgawn gaw kabu gara shiga re ai ta? Ndai hka ngu ai mungkan ga kaw nga ngu ai masha ni dai hku nga tsun le i nga taw nga shinggyim masha ni hpe, Karai Kasang a kabu gara shiga gaw sa hkaw bun dat ai i yawng hpe maren sha sa hkaw dat ai. Dai shaloi nga law law wa magawn la lu ai, hkaram de du wa. Dai shaloi gaw, ndai sumgawn madu gaw hpa baw galaw ai. Nga kaja hpe gaw hpa baw dat, kaja hpe gaw mung de bang, n kaja hpe gaw kabai kau da nga i, kabai kau ai, tsan kau ai, ndai tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta, Madu Yesu Hkristu hpe gaw kamsham taw nga, nawku mung sa taw nga, rai na, ndai mung de bang ai kaw n lawm mat na, grai tsang na hku rai nga. Dai ni anhte hpung woi nga lu ndai hte maren sha rai, anhte nang gaw akaw apyaw gade mi kaja taw tim, anhte asak hkrung lam hta, anhte nan mung n galai shai yang gaw, anhte mung, ya, maning moi ning, KBC kaw kabu gara shiga pawn tai, Sara Hkawbawm gaw, grai tsang ai da shi anhte hpe jahta dan ai. Hpung up gaw tai na, o, sumsing mungdan kaw manam tau n nga ai sha, Malai mung kaw manam tau ang taw na grai tsang ai na, la ting ting re hku rai na. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta ndai grai ahkyak ai. Ndai mung de i, sumsing mungdan ngu ai ndai mung de, anhte Karai Kasang a sutgan kaja tai yang she, Karai Kasang gaw shi dai hte lata hpang na re, da ndai tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte du sa wa ni, anhte gaw asak hkrung lam hta, anhte myit masin hta i, anhte bai jep yu ra ai, Karai Kasang mungga hta anhte bai jep yu ra ai, Karai Kasang mungga hta anhte asak hkrung lam hpe bai jen yu ra ai, ndai lam hpe mu lu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe shi a sutgan ni tai nga na matu, anhte hpe kasha shi dai hpe jaw nna nan i, anhte hpe sa mari la, sa ta mari la, ndai lam hpe mu lu ai. Dai majaw shi anhte hpe tam la ai kaw, shi kasha shi dai hpe jai lang nna, anhte hpe hkan tam la sai re ai majaw, dai ni anhte mung shi a ga hpe madat mara na matu, anhte grai ahkyak nga lam hpe mu lu ai. Dai majaw, ndai Luka laika daw kaba 6, kaji 40 yaw sa, ya, ndai ga atsawm, kaji atsawm matsing ai, dai gaw, nanhte nye a ga hpe n hkan sa ai ni hpa majaw dai hpe Madu e, Madu e nga na shaga nga myit ta, nga e dai tsun ai hku rai nga, Madu Yesu dai tsun ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu, Madu Yesu Hkristu hkye la Madu, ngu na anhte gade garu taw timung, Madu Yesu Hkristu hpe anhte Madu ngu na shaga lu na matu, anhte shi ga hpe e anhte madat na, shi a ga hpe anhte hkan nang hkan sa ra ai, ngu ai ndai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni du sa wa anhte mahkra gaw, Karai Kasang a sutgan kaja ni tai ga, Karai Kasang a sutgan nan anhte tai ga, n kaja ngu gaw, yubak naw galaw ai ni re, n kam n sham ai ni i, yubak naw galaw taw nga ai ni, dai ni gaw, ka de garai n bang shi i, naw tsan kau ai, ndai hte bung ai, kaja ngu gaw kamsham nna hkye la hkrum sai ni re, ndai tsun ta. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hpe e, Karai Kasang anhte hpe manu shadan nna, anhte hpe hkan tam la sai zawn, anhte mung Karai Kasang a matu grai manu dan ai sutgan tai nna, ndai mungkan hta anhte hpe yu na masha law law gaw, myit malai lu nna Yesu Hkristu hpe mu lu wa hkra i, anhte Karai Kasang a sutgan kaja ni tai let, ndai mungkan hpe e anhte nhtoi jahtoi ga i, mungkan hpe anhte shatsawm jahkrat ga, ngu nna dai ni Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe e Karai Kasang a sutgan ni tai nga ga, ngu ai ga baw hte e, dai ram mi shalai re, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.